Angelo che ti fa mangiare? Fammi una bella pasta con le zucchine Vabbè, ti faccio una pasta solo con le zucchine Ma non puoi capire, dai! I fiorellini ce li teniamo da parte E delle zucchine prendiamo solo il verde Con queste ci facciamo una bella crema Più le fai piccole e più cuociono prima Finito l'olio in pentola Spicchietto d'aglio non manca mai Sale subito, sennò diventano nere E acqua nel bicchiere della natuiglie E il bianco mica si butta, si taglia a cubetti Aruma io non so buono Queste devono essere belle stracotte E all'ultimo giù il basilico E adesso frulliamo! Tiè, guarda che colore Un altro pezzetto d'aglio, giù il bianco E giù la crema Con i fiorellini ci facciamo una bella insalatina che ha la menta Menta fresca Goccio d'olio Pizzico di sale, pepe Scorza di limone, giù lo spaghettone Altra scorza di limone Perché con la zucchina ci sta bene Insalatina, due foglioline Buona Ru Fammi sapere cosa vuoi vedere nella prossima